Nthawi zina mwana akamangokhala yekha opanda aliyense osewera naye omayamba kumazifunsa funso lakuti kodi mwanayi amalakwa chani kwenikweni pagulu la azinzake kapena chimachitika ndi chani kuti iyeyi azingokhala yekha motere. Ndayankhula izizi chifukwa chakuti zipani zandale zili mu mgwirizano wa mchibisira. Ndizosadabwisa kuti zipani zonse zandale zikumusala Kondwani Nankhumwa uja mwini wake wa PDP. Koma funso ndikumati chifukwa chani, zinayamba motani? Mu video iyi ndifuna ndikuuzeni chifukwa chake. Zipani zandale zili mu mgwirizano wa mchibisira. Ndizosadabwisa kunena kuti DPP ikumamvana ndi UTM komanso Afodi, ndipo kusogoloko tikazaona alliance ya zipani izi sitizadabwa. Sizachilendo panopa kunena kuti MCP ikumamvana ndi UDF komanso PP, ndipo kusogoloko tikazaona alliance ya zipani izi sitingazatutumuke kapena kuti mwina ndikumazifunsa funso lakuti zatheka motani. Koma aliyense ali ndi nkhawa pa umasiye wa Kondwani Nankhumwa ndi chipani chake cha PDP. Chipani cha PDP ndi chipani chokhacho chimene panopa sichikumaoneka kuti chipanga alliance ndi zipani ziti, sichikumaoneka mu mgwirizano ndi zipani zonse, sichikumaoneka mu mgwirizano kapena mu mikumano ya zipani zina. Koma chipani cha PDP chikuoneka kuti chikusalidwa kwambiri ndi zipani zina, koma chifukwa chomwe chipani ichi chikusalidwira sichikumadziwika kwenikweni kupatulapo kuti mu video iyi tikuuzani. Ndiye tiyeni kuti nkhani timvetsese bwino, tibwerere mbuyo pang'ono. Amayankhula kuti palibe chinthu china chilichonse chachinsisi, ndipo mphepo imawomba mbali zonse zinayi kuulula zinsisi zonse zimene zakambidwa mseri ku gulu la anthu, ndipo zinthu zimamveka kuti Kondwani Nankhumwa ankamvana kwambiri ndi SKC, ndipo panali kumvana kuti Kondwani Nankhumwa ayambise chipani chake ndipo achiyakise moto, nayenso Chilima ayakise moto UTM yake ija, ndipo anthuwa azapange alliance kusogoloko pokonzekera chisankho cha 2025. Ndipo izitu ndi zimene zinamupasa mangolomera Kondwani Nankhumwa ndi kumera mapiko ndi kuyamba kugubuduzana ndi chipani chake cha DPP. Komatu popeza pena maplani achauta amakhala osiyana ndi maplani aife anthu, kunabwera imfa imene inatenga Saulos Chilima, ndipo izi zinapangisa Kondwani Nankhumwa kuthyoka mapiko onse, kusiya kuuluka mmwamba kumene ankauluka kuti azingoyamba kukwawa sopano, ndipo maloto ndi maplani onse omwe anakonza zinathera pamenepo. Kuchokera pamenepo PDP yakhala ikuzikankha, koma moto sukumayaka komanso chikoka palibe, ndipo Kondwani Nankhumwa wakhala ngati wamasiye pamene ankadalira komanso kuyang'ana panamuchokera mosayembekezereka. Komabe anthu akuzifunsa m'mitima mwawo kuti kodi zipani zandale bwanji sizikuonesa chidwi chomvana ndi chipani cha PDP? Kodi PDP izitolera nkuyaka moto kusogoloku? Kodi sogolo la ndale la Kondwani Nankhumwa lilimba kodi? Umasiye wa Kondwani Nankhumwa pa ndale za mchaka cha 2025 zimuthera motani tikupitaku? Tiye tikumbukire kuti kutangosala pafupifupi chaka chimodzi kuti zisankho za 2019 zichitike, Saulos Chilima anachoka mu DPP ndi kuyambisa chipani chake, ndipo anayambisa chipani chake mwa mphamvu. Anatolera masupporters ochuluka, anapezekano kuti wakhala pa number 3 kwa ma candidates a president mchaka cha 2019 icho, ndipo pafupifupinso mu nthawi yake yomweyo kutangosala chaka chimodzi kuti zisankho za 2025 zichitike, Kondwani Nankhumwa analengezanso chipani chake ndipo anayamba ndi matukutuku. Koma panopa ndikhoza kusimikizirani kuti panopa chipani chake
changokhala I don't know, sichili pa social media kwambiri, sichili pa media kwambiri, sichili pa ground kwambiri, I don't know. Koma funso ndikumati kodi zipanizi zikuchita bwino kumusala? Mukuganiza motani? Mkuluyo abwerere ku DPP, a DPP akamulandira? Perekani maganizo anu tidziwe ma comment section below. Is Sam Mavita here. Palinso ma video awiri pa screen awa mukhonza kuwakonda. Tiyeni tikhalebe limodzi, koma please kumbukeni kupanga subscribe.